Nature pen kelong akeso kali. Lake isi human made mate man made akeso pusi dak pen thanlo. Lake monit pen monit atumsi kasemar pu system. Laso ateng putangte isi abangke la raki ke-en atum, dei, raki ke-en atum mate drugs along ke-en atum, amu kecho pen chenglok, laso aphi puthot ingprim kachipi atum. La ingprim kachipi atum abang, laso ingprim, komane ingprim chipipo hala keso, labangso keso kedokok abangphu ta ako puthot kaprek aphan laso ingprim chipachoi. Lasonsi, laso case abangke lapusi nangbatbom pusi hadak pen ta report ateng nangthandunlo. Sex intercourse mate lake isi ikeng iri kachisi dei. Laso keso abangke lasonsi nangdanglo. Lasi chininon je ington nangpo. Athe laso keso ke lake kemedetji akeso kali. Itip le nangli kelonglo putangte labangso keso kemedet aphan ke lake avarsai avelang. Laso apotsi ingprim ke-en atum abang la ke-en-edet aphansi nangtum aphan pachinilo. Nelitum Karbi Lo Charli Asong pen. Jongsi labangso a-case nelitum along kethekponlonglo mate dak kelonglo putangte mo sudak pen ingsai nangkokpo. Lapen Karbi Lo Charli Asong pen abangke nang-ingsai vekpo. Lasi labang ning chibi nangji. Lapen puthot isi dolang labangke prostitute atum dei mate la chethan nangkokpo la ok kevai kachijor atum hedi. Laso ahormu abang non dak ta dolo pusi lason birta lapen nelitum aphan complain nangle dolo. Lasi lahai pensi bisi ke ladak kijumput nangklanglo. Lasi la nelitum abangke la bat ke kethanji abangke je dak Diphu along non nahok tame Karbi Anglong adang tame jongsi lason keklem abangphu abangpi do pulotangte nangtum ning chelar pen laso akeso kepangdangdede aphan ke nangtum arpu dolo lapen nangtum jongsi labangso asai keklem pen tame nelitum nangtheklongloklo pulotangte, nelitum chinidetlo pulotangte labangke sudak pen nelitum nang-ingsai nangkokpo.